أَمَّنْ هُوَ قَانِتٌ آنَاءَ اللَّيْلِ سَاجِدًا وَقَائِمًا يَحْذَرُ الْآخِرَةَ وَيَرْجُو رَحْمَةَ رَبِّهِ قُلْ هَلْ يَسْتَوِي الَّذِينَ يَعْلَمُونَ وَالَّذِينَ لَا يَعْلَمُونَ إِنَّمَا يَتَذَكَّرُ أُولُو الْأَلْبَابِ. Ikhwani fillah, e sura ibá, sura ibá Suratuz Zumar, Suratuz Zumaror 9 nomboror ayat, 10 nomboror ayat onorar muúntu foillám, ya ikhwani fillah, hono fura tofsir gorónor moksód no. Eçé e hotá onore yad gorí don, ya ikhwani, ze manúice Allar ebadot goríbo, raitiya uçíyaré tahajjudor nomaz foribó, nofoliya ebadot goríbo, Allar ikká uçíyaré hañda-hañda goríbo, touba goríbo, istigfar foribó, Allaró hísab kitabore yomul kiyama dhoraibó. Lamba ukuf yomul kiyama tíya foribó de yíanore dhoraibó, Allar rahámotore ummid goríyaré, acá goríyaré, Allarore bóra acá rakí, etimad rakí, tawakkul rakíyaré, ebadotor mazé tíya de óile Allah tabaraka wa taala yomul kiyama ibár hísab kitabore asán gorí dibó. Ikhwani fillah, Abdullah bin Abbas radiyallahu anhuma tañí boyan gorédde, yomul kiyamate hísab bicí lamba óibo, tíya bicí lamba tíya foribó. E Allah tabaraka wa taala yomul kiyama hísab kitab ibá asán goráite mone hoódde Allar hísabore. Raitiya uçíyaré ebadotor mazé lago. Raitiya uçíyaré akérator dhor loiyaré ebadotor mazé tíyo. Allah tabaraka wa taala yomul kiyama lamba tíya foribó de, ibá Allah asán gorí félaibo. Ibá Allah asán gorí félaibo, ya ikhwani fillah. Min asbabi takhfif al wukuf yomul kiyama. Raitiya uçíyaré ebadot gorón. Raitiya uçíyaré dui rakát, sair rakát, só rakát, añctho rakát foriyaré akérator tin rakát utir foródde óile, ya ikhwani, ebadot banodde óile beca beci moza faiyum duniyar mazé. Ebadotor moza ibá ajib kisimor moza. Zetará ebadotor moza faiyé, itará duniyar moza no raké, duniyar mal doulot, duniyar cán cókot, inor beggúnor mozar ottún de asé, ibáttun Allah loiyaré mulakat gorón, yián moza ói zagói. Ze maincór dilor mazé ebadotor moza asé, kiyamul lailor moza asé, tahajjudor nomazor moza asé, manúic ibáre Allah tabaraka wa taala yomul kiyama lamba no tíya goráibo. Allah tabaraka wa taala izzotor hísab goríbo. Izzotor sáñte hísab goríyaré manúic ibáre ehteram, izzot, istekbal loiyaré Allah ibáre jannatot dibo. Lamba tíya no goráibo. E hotá Allah, ya ikhwani, Allar hás banda bointa mone hoilé, raitor ebadot no cúriyo. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. Ikhwani fillah, Allar hás banda ókkol, Allar adojja banda ókkol, toufik ola banda ókkol, ine raitiya, rait ibáre bekar no de, añárar rait hoçé zargói. Hoicca fuain ókkol, hoicca boinain ókkol, abnai wa banati, añárar rait hoçé zargói, añárar din hoçé zargói, añára ki gorír? Añárattú mara foribó né náki no foribó, kéyal asé né? Allah tabaraka wa taala añára beggúnoré raitiya uçíyaré ebadot goríbolla toufik douk, Allaré razi goríbolla, akérator mazé lamba hísab kitab óibo de Allah inottú basaibólla buliyaré. E hotá Allah Abdullah bin Abbas radiyallahu anhuma beca beci Kuran Córifor mafhum maani zane de mufassir, e ibá boyan gorédde radiyallahu anhu, ze honó kiyottún akérator hísab kitabore asán goitté mone hoó, lamba tíya ibáre baiththá gorí felaité mone hoó de óile, raitor ebadot no cúriba, tahajjud no cúriba, Raitiya uçíbolla bóliyaré onora kucíc goríba, ya ikhwani fillah. Allah beggúnoré toufik douk. E raitiya uçíyaré ebadot goríbolla, Allar hañsé hañda hañda goríbolla, ahérator dhor rakí, Allar rahámotor ummit liyaré tíyaibolla bóli. والله أعلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.